Ebi byona bigambirwe nyomwabazyo omuri Bugongi Town Council, Sheema District, obwo abeebembezi b'emyoga na bakuru ba Sheema District babaire nibabuganaho Minisita w'emyoga, Haruna Kasolo ari omuny'ishengyero ahabwa Sheema South, Professor Elijah Dickens Mushemeza na rdc wa Sheema District, Frank Besigye Kyerere bagambiire Minisita ngu baine emanja mingi omu ma ofiisi gaabo ga ba memba abarikutabaariza Aaron Buhanda okubaihaho sente ngu kwonka bakakumugambiraho byaba ebya busha. Ngu ku baihireyo esente baheerezaho commercial office. Groups nziine. Nkabagira nti mwehandiike okwetovaita kwanyu mukutware owa rdc. Nze just njagala akakasa bukakasa nti ono twamuwa zino, twamuwa zino, twamuwa zino kyokka kimala saagala bifaananyi nga ozimuwa. Commercial office abantu bano bagamba bakuwa ssente nze saagala kumanya zebakuwa zaali zaaki? Shana case egyo yaaba yaija eriizooba. Waliwo abazimuwa wano? Eeh jangu. Twagiire kuzitunga commercial officer yayenda ngu tubagayininge aha zituramusharire ezituramuhereze yagira ngu tumuhereze miriyoni ibiri nikwo kukunda akatusayiningira ahabw'okuba akatugira ngu twaba tutaikirize takwija kutusayiningira kugira kuzayo kuzihayo omu DFCU. Minisita aragiire Aaron Buhanda okugamba eky'aha muheru atyo Aaron yaikiriza kubashashura omu maisho g'abantu boona. Osobola okuzibawa nga tewali akukase nozibaddiza oba oyagala tukukake ozibaddize bakuwe omuzindaalo mbuulire. Guguli. Ssebo minisita, orikuteekateeka ngu akampa sente ze kandi naazenda, aije azakiire n'eriizooba. Allan akozire endagaano yaikiriza kushashura sente z'abantu atyo rdc nikwo kuragiira ngu bamukwate etyo pooriisi nikwo kumujanduura kandi bakaragiira kumwiha omu ofiisi mpaka emanja zihweire. Omu makuru nigo gamwe, omuri Sheema ey'amatemba omuri Kigarama naho tushangireyo obuzibu nibwo bumwe ahu rdc Frank Besigye Kyerere agambiire minisita ngu pooriisi ekakwata Aaron Bahanda obu yaabaire naaza kwiha aha barema miriyoni ibiri. Banteerera baagira ngu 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 arikutwibaho sente zaitu miriyoni ibiri. Naababuuza nti mwazimuha? Ngu titukazimuhaire kwonka yaagira ngu tugire ahu twazita aha mobayiro. Speed owa mobile twamukwata twamuta mu kihome. Esente baazikuha? Ati baazimpa. Okyaziine? Ati nziine. Polisi yaamukwata yaazireeta nk'ekizibiti. Kwonka ku yaamara yaashuba yaatwehinukana yaagira ati Commercial officer tiwe yaagizire ngu bazimpe. Mbwenu yaaturekuka kwonka omugisha Twazigarurira ba PWDs esente zaabo bakazigarukana n'ekyo twakirekyera aho. Mukuru w'entebe ya kataano ahabwa Sheema District enshonga ezi azeegyekyereire eby'obutegyeki bwa Sheema. Because someone, of course someone cannot be happy if your child is happy so if to make you unhappy He first gets your child in a net then afterwards you are exposed. Twine ba journalists baingi actually ku bahuriire ngu turiyo nitwija omu myooga bangira ngu nyakyo ekyo kigire oti oki raisinge mbwenu nakyo kankigambe ba journalists beitu bashemba babahereze bakore ki ahabw'okuba ni skills zaabo ezo nabo bariyo nibakora. Omuri Sheema Municipality, minisita tashangireyo obuzibu bwona atyo yaraganisa kubongyera ezindi sente. Amakuru aga gashakwa Michael Tumwakiire.